Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shv̀ngkà taq nø lv̀ngchà wa we kà vgo dòng taqkèní kvtnv́m tvmø̀rì taq zø̀nli tiqpv̀n dø vkǿn ra pv̀n cv́ngkut dvjv́ng svng kadøwa vgám lúnlv́m dang nvng cing nø tá lúnshìlv́m í longe. Kvtnv́m tvmø̀ taq gvzà vréshì we cv́ngkut English ku locust wa tǿò we bvløng pv̀n ò dang svng vgám lúnlv́m kadø wáshìla we svng tāshìlv́m wàí. Ya cv́ngkut pv̀nrì nø lv̀ngchà taq cv̀n nø angpv̀npv̀n v́lsháshì we mvtaq tiq shvrà taqkèní dvgá shvràrì kaq gvzà vcvr dø ang mvdòdò wáshì nø vlang weí vl nø vzíng lú nò we íe. Mònggv̀n taq cv́ngkut pv̀n 16 pv̀n vl we taq Asha móngdv̀nrì vdòng taq nø migratory locust, Bombay locust, yellow Spain bamboo locust, Italian locust nvng tree locust wa nø chuq pv̀n vkǿn nø kvtnv́m tvmø̀ bv̀nlìrì taq gvyaqshì sháòe wae. Mònggv̀n FAO taqkèní gún dvtøq mò we taq 2020 nǿng June shvlá høq cv́ngkut pv̀n 500 pv̀n høq vzìng bǿì wa nø gún dvtøq bǿà. Europe móngrì nvng Asha móngrì taq yadø í we cv́ngkut vréshì we ang kvtkvt vhǿ mì we íe. Cv́ngkutrì taqkèní mvnuq nvng angcvprì svng á mò nø gvyaqò we mvtaq koná bǿrì taq gø vkǿn nø vréshì weí koná bǿrì shvtín sháò we íe. Cv́ngkut vzìng we dang taq cv́ngkut angmá tiq go nø rvgaq vdòngø anglø̀m 20 chv̀ng kèní 100 chv̀ng høq ang mvzuqzuq lø̀ mò weí lø̀m nø vkatshì we shvràrì taq 10 ni taqkèní 20 ni vdòng górshì we íe. Zø̀ng nø gwit we shvràrì taq íni ang nǿngkøp gø mvgór nø vl sháòe. Gór bǿò mèpvng bvløngcè dø í nø dvgupshì sháò weí angcvp mvnuqrì á mò nø pungwà nvng chuq lvbán vdòng taq chir yó ráì weí cv́ngkut gvbà bø̀n we íe. Vgámlv́m dang cv́ngkut zø̀nli vkǿn long mèpvng wa vgámlv́m nø gvzà yvk we í nø shini mvgórshì dvgvp górshì we rvtø̀ kèní tvlú vgám we nø shvlá vtvng íe wae. Darì dvgvp vsvngrì taqkèní cv́ngkut dira we tvràrì taqø gvduk chuqò nø we gvduk taq vja bø we cv́ngkutrì svng svmií wá rò we nvng vbaí vpaqò nø vgá mò we ínìgø mvdv̀mdv̀m vlang we cv́ngkutrì svng nø vgá mvlú nò we svng shá lúnshìe. Dèni bvt taq nø cv́ngkutcè shì mvgórò we dvgvp nvng górshì we rvtø̀rì taq we shvràrì taq màò nø vba svng jøq ngò weí vgá mò we svng yv́ng lúnshìe. Móngdàn tiqmaq taq gvrō mú ngí wàò we bvløng shvtcì svng angtø̀ng angcvprì taq vpaq mò we í gø cv́ngkut vgá mò we svng yv́ng lúnshìe. Wewa mvtaq cv́ngkut vkǿn we shvràrì taq vlvng carìí la tvpmá mò dø carúng shvràrì wáò nø vgám we nvng ka kabikrì shvlà ngò nø gø vgá mòe. Matarai Somani Sufila wa we bvløng shvtcì vpaq mò we í gø vgám lúnshìe. Inìgø ang dvyø̀ dvt høq nø vgám lúnshì we tvrà dèni høq wá mvlú nò we svng shá lúnshìe. Mònggàn FAO taqkèní tvnùò we taq 2020 nǿng March shvlá nvng June shvlá dvhø̀ Pakistan nvng India móngdàn vdòng taq cv́ngkut vkǿn nø bunglv́m vl we svng dvtú aqna we í nø vdè Myanmar móng svng gø tuqsháò we í rvtnø vgám lúnlv́m tvlú dvgǿshì rà we svng shvdøm bǿà we íe. Yalòng shv̀ngkà svng မြန်မာ့စွယ်စုံကျမ်း အတွဲ 2 taqkèní dvtit tvleshì we íe. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng oqà.